E di tres edishon di Caribbean Village Food and Music Festival ta na kaminda. E festival karibense ta tuma lugá dia 26 di mei na De Broodfabriek na Rijswijk. Caribbean Village ta un eigenlijk un soort van festival ku nos a pensa pa hasi pa famia. Dus nos a organisá hopi fiesta ku meestal ta mardugá. Anto nos a pensa pa hey konta ku e yunan, oma, opa, suegra, suegro. Anto nos di ok laga nos ban organisá Caribbean Village kaminda henter famia por bini i saka oma for e kas. Anto bin pasa un dia ameno ku músika i hopi kuminda. Dus tin músika, tin entretenimentu, pero tin kuminda tambe. Bo por bin, bo por sinta, bo por kome, bo por gosa. Korekto. Nos tin un kids corner. Dus nos a kuminsá e programa meestal ku e parti pa e muchanan. Anto tiki tiki nos ta pasa over pa e programa pa hende grandi, pero e idea ta eigenlijk pa bo bin pasa un dia dushi sinta ku bo gezin, sinta ku bo famia, amigu, konosí, invitá hendenan ku no konosé nos kultura, tambe tur ta wèlkom. Anto kome kumindanan ku bo no ta kome tur dia, paso mi tampoko no ta kushiná. Kos krioyo tur dia. Dus mi pon un konkomber chikí di. Korekto, un konkomber chikí, un yambo, piská, tutu. Dus esei ta e idea di e Caribbean Village. Anto entertainment, ki artistanan òf gruponan lo bai tin riba di aki? Dor ku e ta all ages, dus pa chikí te grandi, dus nos ta tene mantené e parti di pa mucha apart, pero pa hende grandi nos ta hinka un tiki di tur músika di nos kultura pa asina nos por komplasé tambe tur hende ku ta bini, esun ku gusta tambú, esun ku gusta ritmo krioyo. Nos tin banda ku ta toka ya all around ku ta salsa, merengue. Tur kos ku ta hoor den nos músika di Kòrsou òf ku Kòrsou konosé, nan mi pone asina ei. Anto bo ta haña bandanan ku un tiki nòmber, bo ta haña un kashé, Extas. Anto semper bai nos ta purba invitá un artista un tiki mas ya internashonal. Anto e aña aki nos tin Efrem Jay. Si. Ki dia i na unda? E ta e aña aki na De Broodfabriek, ya tres aña, 26 di mei, ku ta un djadumingu. Anto e ta kuminsá na Rijswijk, Broodfabriek Rijswijk. Anto e ta kuminsá un ora i merdia, e ta kaba mitar di dies. Anto lo ta great ku tur hende bin trempan, foral ku e muchanan, e muchanan por gosa di e orario ku tin reservá pa nan. Anto ku Fei trempan e nan por come algo tambe, ke standnan tambe tur ta bende nan cumindanan cu tur locual cu nan bin cune. Dus e ta great pa bo por probecha di henter e dia pasobra ta diferente cos tin verspreid entre un or pa e mitad di dies ke ta caba. Mester cumpra karchi for e delanta of bo por paga na porta? Bo por paga na porta, pero bo por cumpra karchi delanta riba www punto karchionline punto com. Anto tambe nos tin caribbeanvillage punt nl. Dus anto bo ta haya na e punto di bentanan tambe manera toko na Den Haag, bo ta haya hende ku ta bende lòs tambe, tur e informashon ta riba e flyer. Masha danki pa bo tempu, tur kos bon. Danki, danki pa e invitashon.